chwith ac i'r dde. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde i chwifio a gweiddi hwre. Dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un deg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae Siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn, lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr, cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, Cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, Mae'n hwyl fawr iawn cymharu Bach a mawr, lan a lawr Swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, blygu coese, a chwifio breiche, o ie. Chwifio breiche, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breiche, o ie. Chwifio breiche, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae'r drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd afal a brechdan mêl. Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mister Jones am fy nysgu i, wela i chi fore Llun. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho, ho, ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Shwmae! Doodle deedle doodle dee daddle dee doodle dee doo! Yeah! O, ie, odi, mae fe nôl. Ein ffrind ni oll, Tref. Yep! Yep! Croeso ato ni, Tref. O, diolch yn fawr, Huw. O, knock knock. Pwy sy'n yna? Huw. Huw pwy? Huw di dw. Huw di dw. O, fi'n credu falle bod ni'n mynd i fod yn un o'r rhaglenni na heddi, llawn dwlu a joio. O'n i'n greu! Yndi, mae yna hanner awr llawn dop o blaen ni. Gawn ni chwarae gema efo chdi y tref, clywed can o beiriant pop plwmp. Gawn ni glywed gan Glwb Darllen Cyw, Ysgol y Ddwylan, Castell Newydd Emlyn. E, mae yna lwyth o'n chi, dim ond lluniau diwrnod y llyfr a fyddwn ni'n cyhoeddi pa dri sydd wedi ennill pentwr o lyfrau Cymraeg yn ein cystadleuaeth diwrnod y llyfr ni, a hefyd pa ysgol sydd wedi ennill gweithdy efo Bardd Plant Cymru, Casi Wyn! Wa! Wee! Ww! Ie, llwyth o bethau. A i ti Tref ma hefyd i sôn am dy gyfres newydd di, Sigl Di Gwt Byw. Odw, wel, na beth yw e, yw... O, na, na, wow, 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 Tref, Eh? dim to, dim to, dim to. Ni eisiau canu gynta. O, diolch mlaen de. Rhaid me posib at i drw! Helo, helo, shwd i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad-cu. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, shwd i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, shwd i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, shwmae, shwd i chi gyd? O, fi yma gyda Elin a Huw i sôn am sigl di gwt byw, yn fyw, a fi a Tids wrth y lliw, dyna beth ydyw, y mae'n unigryw, yeah! Ah, wel, mi wyt ti yn sicr yn unigryw, Tref. Wyt, Glei! Nawr de, i'r rheini sydd heb wylio Sigl di Gwt Byw to, gweithio ni rhywbeth am y gyfres. Wel, mae fe mlaen am 4:30 bob dydd Mercher, a mae digon o ddwli 'da ni. A mae 'da ni gêm newydd sbon o'r enw Clwc Clwcio! A gwobrau gwych pob wythnos. A gwyliwch hwn. Helo, shwmae! Bob dydd Mercher mae Sigl Di Gwt byw ymlaen. Ta-da! Digon o hwyl. Tudur! Dwli. Ha! O! A chwerthin. Ac wrth gwrs, byddwn ni'n chwarae ein gêm wych ni, Clwc Clwcio! Cofiwch wylio Sigl Di Gwt byw dydd Mercher am 4:30. Wel, mae hwnna'n edrych fel eitha dipyn o hwyl, Tref. Na! Os i chi moyn chwarae clwc clwcio, mae rhaid i chi ffonio dim 8 y dim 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 72 78 77. Ond cofiwch, mae rhaid i chi fod o dan 16 oed i gystadlu a chofiwch ofyn am ganiatâd pwy bynnag sy'n talu'r bil cyn ein ffonio ni. Mae am ddim o ffôn y tŷ, ond gall yr alwad gostio o ffôn symudol. Yna, gadewch eich enw a rhif ffôn a neges fach ar y peiriant ateb. Whew! Ah! Waw! Da iawn, Tref, am gofio hwnna i gyd. Diolch, diolch yn fawr. Oedd lot i weud yn fyna. A phob lwc i bawb sy'n cystadlu ar Clwc Clwcio. Yeah. Nawr de, mae yna lawer iawn o ddathlu wedi bod dros yr wythnosau diwetha yma. Wel, ni wedi cael Dydd Gŵyl Dewi yn do? Ni wedi cael Diwrnod y Llyfr. A heddi, falle fod yna rai ohonoch chi yn dathlu Gŵyl Holi. A falle fod yna ambell un casglu arian tuag at Diwrnod Trwynau Coch. Ie, wir. A mae rei ohonoch chi, de, fans Sigl Di Gwt Byw, 'di bod yn gwisgo fyny fel eich anifeiliad anwes. O, lwch, dyma ni Sylvie yn fyma wedi gwisgo fyny fel Theo y ci. A drychwch, dyma ni Theo bach. yn fan hyn. Ah! Ah, No way. Ah! O, a, a drychwch ar hwn. Evan yw hwn, a'i foch cwta Luna a Lucius. Chi'ch tri yn debyg iawn i'ch gilydd. A nesa wedyn, Nancy sydd fan hyn, oh, wedi gwisgo lan fel Betsy'r ci. O, oh, gwych iawn, Nancy. Na. Ah. Ie, yeah, ac yn edrych yn cool iawn yn fan hyn, de, yn ei sbectola haul, mae Cian a Magi Mai y ci. Er, dwi'n meddwl eich bod Magi Mai'n cael napan bach o fyna. Yn gysgu. Smart iawn, a plant fyd. O, oh, a da chi anifeiliaid anwes yn does e? Oes wir, wel, mae gennym fi gi arbennig iawn, de. Un oed ydi o, a'i enw fo ydi Moi! Fy ffrind gorau, dwi'n meddwl. Washi. O, Moi bach. So chi'n debyg iawn chwaith. A pha anifeil sy'n byw da ti, Elin? Wel, mae sawl anifeil yn byw ar y fferm, ond so nhw'n cael dod mewn i'r tŷ atai. Co fi fan hyn nawr, gyda, gyda i O, oh, Elin dar da! Dar da? Ie. Ie, dyna be mae rhai pobl yn galw gwartheg, sef da. O, oh, ie, ie. Ah, da. Ie, da. Os enwe, da nhw. Wel na, sy'n enwe da nhw, mae gormod i enwi. Ond mae da nhw rhywbeth bach ar eu clust. Ti'n gweld fyna, mae tag bach melyn, a wedyn ar hwnna, mae'r rhif. Felly, rhif y fuwch na fyna yw 2686. So, yn lle enw, mae'r rhifau dyn nhw gyd. Ah, reit. Allech chi alw un yn dau, dau yr enw a dau y rhif. Hey! Dau, dau! Yeah! Dau, dau, dau. Beth bynnag, mae'n amser am gêm Cwis Cyflyma Cymru. A mae e gyd am anifeiliaid heddi, a mae eisiau chi fod yn gloi fel milgi ac yn chwim fel pysgodyn i chwarae. Byddai'n gofyn cwestiwn i chi, ac mae'n rhaid i chi fod yn gyflymach na chloi i wasgu'r gloch ding-dong. Iawn? O, wow, wow, problem. Dim clwch, da fi. Be? O, os botwm yn ei sŵn buzz da chi de? Na, dim byd, sori. Ah, whoops. Dim ot, Huw, wna di sŵn cyfarth fel moi. Oh, iawn. Ac Elin, gei di frefi fel gwartheg. Ie! Yeah. A wedyn pwy bynnag sy'n dweud wwff neu mw gynta sy'n cael ateb y cwestiwn, ie? Ie. Hywyn. Iawn. Reit. Yeah. Paratowch i wneud wwff neu mw, dyma'r cwestiwn cyntaf. Dyma fe. Enwch dri anifail fferm. O, oh, pwy oedd hwnna? Elin, Elin. Mae rhaid fi weud buwch, dafad a mochi. E, cywir. Cwestiwn nesaf. Enwch dri anifail fyddech chi'n weld yn y zoo. Wwff! Wwff! O, oh, hew! Llew, pengwin a teigr. O, oh, da iawn, da iawn, da iawn. Reit, pa anifail sy'n neud sŵn... O, mw! Mw, mw, mw. O, Elin. Mwci? Efe mwci O, ie! Mwci oedd hwnna. Ie, O, na, ie, ie. tebyg i fwnci. O, hew. Iawn, cwestiwn nesaf. Enwch anifail sy'n dodwy. Wwff, wwff, wwff. O, hew. Iar. Ie, cywir, cywir. Ie. Cwestiwn ola nawr. Ydy eliffant yn gallu neidio? Mw! Elin? Odi? O, na di. Oh. Oh, felly, y sgôr terfynol yw... Elin 2, Huw 2. O, oh, mae'n gyfartal! Gyfartal! O, oh, tebyg ar Huw! Iawn, iawn. Iawn. Oh. Yeah. O, oh, diolch, Tref. Cwiz y feistr o fri fel arfer. Ie, yeah, a mae 'da fi fwy o ddoleu i chi nes mlaen yn gwir neu gwirion. Gwir neu gwirion? Ww, ie, edrych mlaen i chwarae gwir neu gwirion nes mlaen. Ond ŵan, de, mae'n amser i ni weld eich lluniau chi o ddwrnod y llyfr. Rhai ohonoch chi wedi gwisgo fyny fel cymeriadau o'ch hoff lyfr, a rhai eraill efo'ch hoff lyfr Cymraeg. O, lluniau gwych yn fyna, gwisgoedd anhygoel. A gewn ni weld mwy ohonyn nhw nes mlaen. A hefyd, gewn ni wybod pa dri sydd wedi ennill pentwr o lyfrau Cymraeg. A pa ddosbarth neu ysgol sydd yn ennill gweithdy gyda Bardd Plant Cymru, sef Casi Wyn. Gwych! Gwyn! Gwynt! Gwyntog! Gwrych! Gwyr! Gwyrdd! Gwyrddni! Gwyrdroi! Gwyro! Be te? A, dim byd. Darllen fy holl lyfr o'n i, y geiriadur. Mae fe'n dda, chi'n gwybod. Darllenwch e pan gallwch chi. O, mae rhaid mi weud, mae'r ysgrifennu ar dudalen 347 yn wefreiddiol, ydy, wir. O, O, Tref, bydde fe'n cymryd oes i ddarllen y geiriadur i gyd, fi'n credu. Ond mae'r criw nesaf yma wedi bod yn darllen. Criw Ysgol y Ddwylan Castell Newydd Emlyn. Maen nhw wedi bod yn darllen Pam gan Luned a Huw Aaron, yn arbennig i Glwb Darllen Cyw. Pam? Pam? Achos mae Pam di enw llyfr y mis. Ah, dyna pam! Dyna be di o. Rydyn ni wedi bod yn darllen llyfr Pam gan Luned a Huw Aaron. Mae'r bachgen hyn yn gofyn pam, pam, pam trwy'r amser. Mae e eisiau gwybod pam mae e'n bod tro'n gorfod molchi. A pam ma raid bwyta llysiau yn lle losin. Mae'r llyfr yn ddoniol iawn ac mae'r lluniau yn lliwgar. Dwi'n hoffi pan mae rhieni yn gweud na, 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 as, as mae mam fi fel 'na. Fi'n hoffi'r amser mae'r bachgen yn gweud mae e eisiau deg sgwp o hufen iâ. Ooh, brain freeze! Dy hoff fam fi yw reit ar y diwedd pryd sy'n rhieni'n becso dim, mae dad fi fel 'a. Mae odl yn y llyfr. Er enghraifft, hufen iâ a na! Rydyn ni'n rhoi 9 allan o ddeg i llyfr Pam. Hwyl fawr! Waw, 9 allan o ddeg i Pam. Pam! Pwys o ham a brechdan jam! Ha ha! Dyna oedd Anti Beryl o Bow Street ar fydd ei weid wrtha i. Trefan. Nawr te, cofiwch, os ydych chi a'ch dosbarth yn yr ysgol eisiau darllen llyfr i glwb darllen Cyw, wel, cysylltwch gyda ni. Ie, yeah, wir. Reit, mae'n amser am gân o beiriant pop plwmp wan. Peiriant pop plwmp! Ie, yeah, ac mae'r gân yma yn arbennig i griw o Ysgol Llanrug, sydd wedi cael ymweliad gan PC Dylan i sôn am gwasanaethau brys a phobl sy'n helpu. Oh yeah! Connie off! Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi? Dwi'n eich helpu chi groesi'r ffordd Ac mae gen i ffon a chylch ar y top Ydych chi yn gwybod pwy ydw i? Ie, y person lollipop Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi? Pan da chi mewn poen neu'n teimlo'n sâl, dwi'n rhoi moddion neu fandais i chi. Dwi'n eich helpu chi deimlo'n well, ie dyna chi, doctor ydw i. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi? Cadw pawb yn ddiogel a saff. Ie, dyna ydi fy swydd i. Ac mae gen i wisg arbennig iawn i heddwas ydw i. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi? Mae ngwaith i yn bwysig, yn bwysig iawn, a mae'r larwm yn seinio i ffwrdd â fi. I achub y dydd yn yr injan coch, diffodd tân yw fy ngwaith i. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi? Mae llawer o bobl ond yn helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. O, swynol iawn, Tref. O, diolch Huw. A sôn am helpu pobl, fyddwch chi'ch dau angen help nawr achos mae'n amser am Gwir neu Gwirion! Gwir neu Gwirion! O, ti eitha reit, Tref. Mae eisiau help ar Huw a fi i chwarae'r gêm ma. Felly, beth am i chi i gyd yn helpu ni? Gweiddwch yr atebion mas. A falle bod yna ambell i athro neu athrawes yn gwylio, allwch chi chwarae fyd. Ie, wir. Reit, mae Tref yn mynd i roi ffaith i ni. Wedyn mae rhaid i Elin a fi a chi ddyfalu os dio'n wir neu'n wirion. Ie, yeah, gweiddwch gwir os chi'n meddwl bod e'n wir, a gwirion os chi'n meddwl bod e'n wirion. Hawdd! Ie, yeah, mae reolau'n hawdd, ond dyw'r gêm ddim wastad yn hawdd. Felly, yeah. dyna'r ffaith gyntaf i ni te. Ie, yeah. dyma ni'n mynd. Mae rhai tylluanod yn Awstralia yn gwneud sŵn cyfarth. Rwff, rwff! Chi'n meddwl? Siarad yn cyfarth? O, wow nawr, sa'i di clywed na blaen. Felly, dwi'n mynd i weid gwirion. Mae hwn yn swnio'n wirion. O, Huw? Ti'n gwybod, dwi'n hoffi'r syniad o dylluanod yn mynd, twwff, twwff. Felly, Dwi'n mynd i ddeud gwir. O, wel, yr ateb yw, mae fe... Wir! Hey! Na! Ydy, ydy, ydy. Wel, wel. O, gobeithio bod chi wedi cael e'n iawn. Ie, ie, wir. Reit, y nesa. Cyn cysgu, mae rhan fwyaf o barotiaid yn hoffi dawnsio am hyd at bedair munud. So nhw'n brwsio'u dannedd fel ni. a maen nhw'n dawnsio. A cyn i chi weud ddim byd, odw, dwi yn brwsio'n dannedd cyn mynd i'r gwely. Iawn, Trev. Gobeithio bod ti. Be chi'n meddwl? Wel, mae dyn ni gan brwsio dannedd, oes e? So, ni'n gallu dawnsio a brwsio ar yr un pryd. Felly, dwi'n mynd i weud bod hwn yn wir. Ne, ti'n gwbod be- dwi'm yn meddwl bod o wir. Na, gwirion dwi'n deud. Gwirion, gwirion. Be ddych chi'n meddwl? Be ddych chi'n meddwl? O, wel, ma fe... Wirion? O, oh, mae'n wir! O! Oh. Hyn yn gywir to! Da iawn, Huw. Ah. Da iawn. Nesa! Ie. Yeah. Mae tafod morfil yn gallu pwyso gymaint â char. Wow! Car? Ie. Yeah. Reit, well, mae bod yn fod yn drwm. Ti'n gwybod beth, dwi wedi clywed ers talwm de, dwi wedi clywed bod tafod yn pwyso gymaint â eliffant o blaen, a oh. eliffant yn pwyso gymaint â car eich e? Felly na i oh. gwir. Be ti'n meddwl, Els? Ti'n mynd i weud gwir? Mae'r dafod bod o fod yn anferth. Achos dwi tafod fi ddim yn pwyso lot. E, ond mae'r morfil yn anifail anferth. Felly? Felly fi'n mynd i weud bod hwn yn wir. Ydw, gwir. Ie. Yeah. Gwir? Beth ti'n meddwl, Huw? Gwir, ie, gwir. Ie. Gwir. Gwir a gwir. Ie! Ma fe'n wir! Ah, da iawn chi! Ie, ie, ie! Ie, ie! Wo, da iawn chi hefyd. Da iawn, pawb. Woo! O, gwych. Ah. Nawr te, mae'n amser i ni i weld rhagor o'ch lluniau chi gyd nawr. Lluniau o ddiwrnod y llyfr. O. Yndi, a wedyn de, gawn ni wybod pa dri llun sydd wedi ennill pentwr o lyfrau Cymraeg a pha ysgol sydd wedi ennill gweithdy efo Bardd Plant Cymru, Casi Wyn. Waw, cyffroes! Dewch i ni weld y lluniau yma de! O, da iawn chi! O, chi gyd yn edrych yn wych! Och, wir. Reit, e, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. O, oh, dwi wedi ennill gwobr fawr. coron neu gader neu, neu fedal am yng ngwasanaeth? Eh? Na, dim hyd y gwn i, de Tref, ond mae'n amser i ni wobrwyo tri hun o gystadleuaeth diwrnod y llyfr. Oh, yeah! Ie, yeah, a nath na lwyth ohonoch chi gystadlu, llwyth! A ni wedi joio gweld y lluniau i gyd, ond oedd rhaid i ni ddewis tri. Felly, yn derbyn pentwr mawr o lyfrau Cymraeg, mae... Siren! Oh! Oh, ti'n wych o'n ti fan hyn fel super taten. Da iawn, Seren. Yn ennill pecyn o lyfrau Cymraeg hefyd, mae Mathwyn! Mae o wedi gwisgo fel y llipryn llwyd. Da iawn chdi, Math. A'r trydydd enillydd yw... Aaron Math! Hey. Oh, Norman Price yw e. Oh, oh, Aaron Math wedi gwisgo fel Norman Price yw e. Diolch nawr. Oh, da iawn ti, boi. Ie, llongyfarchiadau mawr iawn i chi'ch tri, a diolch i bawb am anfon eich holl luniau ato ni. Ie. Ie, wir. A rwan, mae'n amser cyhoeddi pa ysgol sydd wedi ennill gweithdy efo bardd plant Cymru, Casi Wyn. O, reit te, mae'r wobr yn mynd i Ddosbarth Cadwgan Ysgol Cilia Parc, Ceredigion! Hey! Pob math o wisgoedd o fanna. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Oh, da iawn! Oh, fydden ni'n joio bod yn bardd plant Cymru. Dwi ar gael pan chi eisiau dewis y nesaf. Wyt ti wir? O, reit. Yeah. Ydw, dyma chi enghraifft o'n waith i nawr. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Wel, well, Tref, dim chdi sgwennodd hwnna, anthem cenedlaethol Cymru, di hwnna? Eh? O, o, ie, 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 hon yw i. Ehem. Mae bron yn amser i weud ffarwel. A, wel, ond cyn i ni adael ein ffrindiau ffyddlon, mae'n amser am bach o newyddion. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, diolch yn fawr, diolch yn fawr. O, croeso i'r newyddion gyda fi Trefor McTrefor, Huw McHugh ac Elin McSmelin. Drychwch ar y criw yma o Ysgol Tal y Llachau, Tal y Llachau, Llandeilo. Na, nid palu am asgwrn maen nhw, ond plannu coed! O, da iawn chi am wneud yn ganol y mwd a'r glaw. O, mae'n edrych fel lot o hwyl. Mhm. Ydy wir. A chriw Ysgol San Siôr, Llandudno ydy rhein. Maen nhw wedi bod yn brysur yn casglu wya. 24 ohonyn nhw mewn diwrnod. E, ei eir dyn nhw. Hei, mm -hmm. mae eisiau chi chwarae clwc clwcio! Ac os gofiwch chi nôl i'r Helo Siwmai diwetha, roedd ganddo ni adroddiadau bod Cyw wedi mynd â ffrindiau i gylch meithrin Sarne a Llandderfel. Wel, mae yna ddatblygiad yn y stori yna o oes wir. Mae'r cywion wedi cyrraedd. Dyma nhw, Anti Lisa, oh. Anti Cody, Anti Katie a Becca o newyddion hyfryd iawn, iawn. Oh, dyna Bert! Oh, ac yn olaf, gyda'r holl sôn am gywion a wyau yma, cofiwch am sigl digwt pob dydd Mercher am hanner awr wedi pedwar. A dyna ni, y newyddion. Ah, cloc! Clocio! O, ti'n joio'r gêm na, dwi ti tref. O, nhw glei. A chi'n gwybod be? Os ewch chi draw i wefan Cyw, allwch chi chwarae nawr. Ond sdim gwobre fyna, uh, rhaid i chi ffonio sigl di gwt byw i ennill gwobre. Ond uh, chewch chi'ch dau ddim. Oh, wel, fe rhaid i ni fynd draw i'r wefan felly bydd. A dyna ni am heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno efo ni ac am anfon eich lluniau a'ch fideos draw. Ie, yeah, ni'n joio gweld be chi gyd wedi bod yn neud. A diolch wrth gwrs i'n gwestai arbennig ni, Trevor Key. O, oh, diolch yn fawr iawn. Diolch. Ie, yeah, mi fydd Helo Siwmai yn ôl Ebrill yr wythfed am ddau o'r gloch. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi'n ymuno efo ni. Ie, yeah, ond cyn bod ni'n mynd, Cofiwch nawr i godi ar eich trad i ddawnsio a chanu, achos dyma Dewch Blant Cymru! Dewch blant Cymru, dewch i'n ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl. Da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn bril. Yng Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu. Dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.